Ka loipa hi ka vet kei hi chu. In vet na le kimit lhep ma jam di kati na kei chu. Ahivang chu in vet mo mo lou phat a kei ka jam le ama chu abol cha diu lung neo val di hin tin. Cha chu kei jong chun escort len chu nai cha hin hi jong le. Ta chu ipi jong kiti sam dem tia chu boina pat til mai a chu. Ka um um le ta chu khut ho an hen u in vo pan u na, Meitei nupi ho chu kitol deuh ta chu. Thingphung lah hi i um dan so va kei le loipa hi. I vo ta chu thing toi ti ti langa. Hello, bai, ni lha pha. Lha pha. Kipa me min a, na kisukha ho, na kihesoh kei ahi banga chu in lam thu boi val jia chu kimu man lou na bai. Tua hi gam chom chom a um hita jong le hen. Na damdom hitam, ichan na pha hitam ti jong chu kihe talou. Loi le gol kingailu ta hi tia chu boi hung kipan a pan a pan in a lau ahin na. Ken jong ka he mama jengin. Ipi ati le, nang chu na kisukha a, na khut jong avei po, na lu lang ho jong na po na hi tia chu. Mi jousen thi dinga um, thi dinga na kigel man hin loi na gol hon na. Ajeh chu ken jong, ka mit ta kan mu hin commando na mat pe na chu na. Ka jam mai na kei jong. Jam kiti la chu melse hin, iti sei da ham, mihem atam val dia chu Kangvai area a chu tin lha chu. Nang so chat dan chu neo cha khat mipi ho hin aga het deu ka dei jia chu na bai. Nang so chat dan le boi hung kipat ni khoa pat tuni chan gei a na um dan chu neo khat hung sei o. Ka hung so chat dan hi kisukha che le ni hi uvin. Mi chini lha chu, mi jouse chu ipi ham ka prang lang gei tan na nang ho loi chu na. Na chi uva ka prang lang na gei u ta kei ho hi. Kangvai a pat a hung kile uva hi, kei le loipa khat hi. Kei le loipa khat hi escort len kan khel jep hun a khu, ka gil hun kile tai na che chu. Min, o, in lang na chi sang uvin escort len a bu hung thah diu hi lai khun ne uvin ne tile, achom lama chu. O, tile an ne diu um le. Pi, buina ma thip lou ya chu. Escort len a chun ne hitin, iti chun um den hite ka kiti na ka chi un le hung lhung nai lou na, bu hi. Hung thah diu chu hi, lai nyong thim chit jing en chini chu. Achi chu, Gate 3 jan chu na. Rally kibol jan chu. Rally kibol ni jan chu hi, May 3 ni jan hi. Pung ijat vel ham? Pung 7, pung 8 vel hita ve ta. O, laga continue bo. Tin chu chu. Chu hi escort len a hi bu um lou phat a chu ipi ham, nauri ho ka ga kikan phat nu na, guphel ho chu ka ga kikan phat nu, ka loipa guphel a tan nia chu ka ga sim phat nun le. Hichi kah a chu Kangvai a police ho chu ka prang lang in no lha uai tai na, mipi ka prang lang chan gei an no lha u ta chu. Hichi phat a chu keini jong chu bu ne di gel phat talou a ka prang lang gei ta ve lang kho del ta te ka ti hun. Main road na chi di chu la police ho um. Sah langa ka vel di chu la gamla val chi a chu escort len ground a pat a khu. Haolai khopi khu phai le a khu paltan di ka ti hun he na. Hichi ka paltan hun na a khu lha jong vah lou thim chi dei jeh a chu Bangla a Meitei cheng ho chu hampala jana kisel u he. Hicha chu ka ga len doh hun bou khat um in tin koma pat a ka ga len doh chat le Meitei nupi ho ka mu hun na. Loipa ten. Meitei nupi ho ka mu hun chu as mi ei jong chu buina, hichi pet a kibui vanga chu mi lham khat hita, genthei ta am chu kilungset he na. Oi, ma nungai ri bro, ti ho tabang nai lou le, kamai tourige yam, pakhat kanu na, kicha hi vin na. Ti ho tabang, lhamon bang chu ka ga bol hun in tin le, anung langa hi pasal ho hi, ana kisel dan u he. Ei chu chung leng doh va, anung langa hi na, hampala hi kisel uva. Hichi kah la, minute 1, minute 2 sunga chu hung lhei doh uva, chema hi dot dingin got jing u he na, mi khat hin. Khat a chu Meitei nupi nu chun apho a, ei pung, chu chu bol hin na, ati he. Cha chu ta cha mo kiphalam jep uva, cha chu i houpi uva, kei jong Meitei pao het sunsun a chu ka kihoupi a ta chu, ka phone hoi lahpi uva, chom lama chu i pui lha uva, ka khut ho an hen uva na. Jam di kati le ka loipa hi in vet mong mong lou he. Cha chu nung lhei leng chun in dal ngam lou deu hin na. Ka loipa hi ka vet kei hi chu. In vet na le kimit lhep ma jam di kati he na kei chu. Ei vang chu in vet mong mong lou phat a kei ka jam le ama chu abol cha deu lung neo val di hin tin. Cha chu kei jong chun escort len chu nai cha hin hi jong le. Ta chu ipi jong kiti sam dem tia chu boina pat til mai ya chu. Ka um um le ta chu khut ho an hen u in vo pan u na Meitei nupi ho chu kitol deu ta chu. Thingphung lah hi i um dan so va kei le loipa hi. I vo ta chu thing toi ti ti langa. In het pan u na. Na vo ho chun, thal a choi vam hilou le commando ho ham, mipi toh kimix ho ham? Chini chu le civil ho hi na, nang le kei tabang banga in le lou kihalpi ho chu hiuvin, amaho dinga jong chu langkhat na chu lungnat um tho hin na. I vo u chu, chu a chu, chomkhat i vo uva hi, i vo jou uva hi, chomkhat hi, police ho hi hung kinungtol kit na, Kaprang a pat a hi, Haolai khopi a pat a hi, Bangla a tua, Suantak Villa la a khu, lai khu, hung kinungtol chat u le police ho kamu phat a kei chun, police ho jah jah dinga chu kapen na kei chun. Le torch light ren kho. Eimi police ho ham? Meitei police ho hi, Bishnupur police ho hi. Chu chu torch light ren kho, hung mat u, hung nai, hung nai u, a gom lam kisei le na. Amaho ka ga bel chu, aphatna tah khat um in. Hijongle, asetna tah khat jong chu, amaho chun ihuh ding ham kiti chu, ai, amaho khut kalhun lhun u, hun a chu upai umlou ahitai. Ei chil ling u na, thala u toh, keng a eipeh u toh. Khut na, kei chu kachalak jep in, kakidal le le jeng na, kakidal le le, kakikoi jun in peh lem ta, kakidal le le le. Themkhat chu, katha chu kakikhet dom in na. Kamai lang chu kaha vohsah kha poi. Hita chu, chu hijongle chomkhat jou a chu mi khat in kanung langa pat a hilai in peh pi jeng na, kanung langa pat a hilai hi an peh, hilai kana chin tah hi an peh chu la kana thi kikap jeng na. Thi kikap jeng. Cha pat a kei jong kangui pan ta chu, kathi hung pot a pat a. Hichea nangni namat lah uva chu, kihol loi chu main road langa kaum u. Chu chu pung ijat vel ham tu naga sei chu? Pung 8, pung 9, pung 8 kikah ho hung hita. Jan pung 8 pung 9 a chu kihol mo gam ahitan na. Hichea chu nangni chu thina thei dinmun a naum un nasei dan chu. Hichu, eimi ho chu, hichena distance kigamlha am kihol loi umna toh nangni umna lah chu? Keiho umna chu kun koiman ihet phah lou ahitai, thingbat a sei da chu. Keini kaumna chu amang e ti koiman ahet talou, Meitei ho lah a kaum hun ahi. Commando ho lah a kaum. Commando sunga police ho lah eimi hon ima sei thei lou hena. Mi khat ihung vetna, ipi nabol un ham la, ibol nakimatsah ham ti kalval a sei lou ahitai. Chule milham ho, police ho le kilut hile milham ho khat a chu kathi un de na keini chu. Titi chu kahet jeh a chu police ho chu kasap jeng e, chu police a chu eimi jong um e jeh a chu amahon jong itha lom lom lou diu ahin na. Chule, chuni lha chu kakile tan le, a police ho jong alang alanga kidou nailou na, Kuki Meitei gal hung um ding ti jong kigel nailou. Nang lunggel a chu, kihinso na dinga chu, eimi khat beh najao kha le nati a, nakou jeng ti chu na. Eimi na um nam le? Eimi chu um uvin na, kasei banga chu eimi hon jong chun ihung vet jiuva, ipi nabol un ham ahung ti jing uva na. Ipi dan a kimatsah ham ati chu. Ipi dan a kimatsah u ham atia. Adang asei talou chi jeng u na. Mon nei dalha jeng u. Chuni chu, hiche jouva chu ipi ham ga kisei be le. Keini seh seh jong kahi pon na. Chua chu tear gas a amat ho abong loi chu. Abong loi chu pharmacy a lou chua hunga aboina ajao hisah uva amat u loi ta chu mi 11 hi pasal phachi. Mi 11 hi imat u hina. Aban ban an puilut u. Commando ni bolna vang ba na, kalung kei, kahinkhoa kaheimil lou ding te, ibol nau chu upai umlou he. Khuti le. Khat hung lut le, unit khat hung lut le, anop tah ivo u, potdoh, unit khat hung lhun le, ivo u, potdoh na, aum den hon ichil kit u na. Hitia chu kichepna chang a inei jeng u. Kamasang sanga mi akeng ho ahe boh na. Akhut ahe boh. Dimset jeng. Tun, nahung sochat dan pa chu neokhat. Chomlam in asei kit temo le. Chomlam in kisei le, cha chu boina hi hung khoh tan tan in na, ka thal a hung ging in koi kap ham vang kisei tapon ten. Hung gin phat a chu commando ho jong ta chu kithe cheh u na. Umdan chu keiho phai langa po a jail a koi ding tiu ahilou le, lamkai tha mai thei u na. Ipo le tua vang kithi mai thei tan. Ahin thal ho hung gin phat a chu mo hi reinforcement a Kangmang le boi themkhat cheu. Kaprang lang boi themkhat atiu le ta chu keiho puhna ding canter jong lhung man lou 407 chu. Chikah chu eidalha u le keiho jong chu ta chu kahinna thei ding cheh kakijot uva. Ta chu kajam cheh jeng u na. Kei chu escort lin lang kale dal in, ka op go boh chun kaha lhei thei pon, na hampa lah hi kisel den ding ham. Hampa lah hi kisel den ding tam kati le. Ipi ham, chomkhat ka um ahitai. Chujouva chu Meitei gollhang ho hi themkhat hung kit uva, ivoh nau chu hung hol uva. Hoilanga mu tam la hi um mu lou ham tia hi, hung hol kit u hin na. Kei jong chu imu khau le, i tha tete diu ahi ti phat a chu, Lheilal sasa chu phai lei a chu ka tou jam le. Torch light a in kho va, in kho kha oi va, in del lou na. Pathen lungset. Ban thingphung noi khat ka lhun a hi ka kithol thoi jeng hi na ka lhai jou talou. Chu phat a lai um den leng, boi de ka ti kit phat a chu escort len lang in khat chu ka mat tan a fencing noi a ka kithol lut na. In khat a hi sot tah ka um den le. Kei chu, ipi ham escort len a chu mi husa ho jong chu kitija ta na, koi hi dem, Meitei ho hi dem ta chu. Itija dan ta chu, ki traumatize dan ta na. Chu phat a chu ita chu in pang ho ka kisel le le, hampa lah a ka imut in tin le, ka lungthi lou ju cha cha ho po kicha na. Chu va escort len, houin a ho ka kichop lut na, houin sunga ho ka um kit. Ivang a mi chi le le ho chu ka kichat kit. Chu va chu bang a ho ka kal kit na, langkhat langkai ka pang le min tin. Bi in khat a ka kisel le. Bi in khat a ka kisel le, mi chi le le ho chu ka tija kit na, Sintex pang a ka kisel in tin, ka gilkel to, ka dangchah to. Ta chu, kei jong chu, mi khat, mi themkhat hi gari neo a hung kipo, chu chu Meitei ho hi tan te ta, latrine sunga hi ka lhai lut in tin, latrine sunga hi ka um in tin le. Pet ta ka dangchah val a, latrine tui to sop na dia kikoi chu ka don jing hi na, ka don chu ka hin jing hi na. Man tu ga nam kit na lai. Chu jou a chu kei jong chu ka hung potdoh kit a chom lam a chu. In light kivah na ho chu ka vet le le le, husan chu ka ngai in tin, ka ngai le le in tin le. O, ei pau chu ka ja tho na, Vaiphei pau chu. Chu jou a light kivah na khat hi direct a thi le thi hin le hin ta ka jut lut jing le haosa te in ka na jut lut kha na. Cha chu in sunga chu ka lut na ta an, anei pa min jong ka he pon haosa pu. Chu ka kipa hi na, ama jal a. Ka ga lut in tin le ama chu na lel ham atia hi, ka kisukha chu het lou. Cha chu neh ding bread an la a, mot an la a, tui an la a ta chu. Ka nu le ka pa ka call sah in tin na, in langa ho jong lungkham ta chu ka hetsah a. Chu jou a, aman kichol in ei tia sleeping pills thum tah ei neh sah ei vang ka mut lou hi jan chu. Chu ka um jing na. Mai, mai hi poi nung so chan tan chu, kiti da ham. Na thu ahi ta ya, na lunggel chu mo chei chui ding na. Meitei la na, Meitei la na lhai lut ham, eimi la na lhai lut ham ti chu nang na kihet ta lou te. Chu, chu. Ju cha cha ho bong chu kikin da, min in gep ham, kiti jing na, i lungthim chu. I kom mama thala kap kap bing kit na, police hon. Henge bai kipa me, pi la thudang lut ta ten na, i chan chu na tho na ho, na pan la na ho, mipi na het ding ka tahsan tan. Ipi la nang jong thina kona hung galkai na hi tan na. Na hinkho la lou chu Pathen thangvah jong te sei ding um pon, ti um behseh jeng na pet ta chun na. Ipi le. Ka khut jung gu khat to, ka na gu khat bong e. Okay, okay. Tua hi Pathen lungset na, na hung damdoh tam na kijen he. Pathen lungset a chu tua hi akidam ti di ta hin na. Henge. Chom lam in kisei. Ahivang a chu gu bohna ho hi ka le hung na ji in na. Henge, henge. Ka hethem mama. Ipi le. Tua hi nang le nang nung ki introduce ti ham neocha khat a chom lam in Lamka langa hoilai a na um ham. Chule ipi na na toh ham na professional line ti pa hi. Interview hi jong na neocha khat a chom lam a. Hemin Haokip chu video kap pa hi tia mi jousen ahet jeng diu hin ne ho hin. Hijongle. Hoilai kho na khosat lai ta ham ti pa hi. Mipin het nom de ka di. Kei hi Hemin ahin na, ka min hi, stage name ti ding ham. Loi ti hon ei het nau chu ka min tah hi, ka pu min, ka pu nei na sa hi le Thangminlal ahin na. Thangminlal Haokip ahin, loi ti hon Hemin Haokip ti ahi het diu hin. Chule, kei hi video ho ka kap jin lim ho na, thei kham kham in kithem hi jong le, i lunglut na khat hi chun kibol in. Neo neo a tah hi, kitou del ti di hi, hiche lang field a hi, kitou del hi. Ei neo film khat i tho khom hi lou. Cho cho, sei kham e, sei kham jong hi e. Ahung so teng nal le cho. Henge ipi le bai, tu chom nga kisei kit le, kipa um in, tua hoilai mun pen a na um ham ti pa chu. Nga seidoh pai tong. Kei hi tua hi Delhi a ka um in hijongle ka chenna chu K Salem phai na. Tua Mongjang, K Mongjang toh Koite kikah a K Salem phai Pa Thangboi hausatna hi. Oh, na kisukha chu nangho family na kijen, na jen u ham ahilou le, inpi langa pat ahilou le, society a pat na, chang khat chang ni hung lut nam na kijen na ding a. Kipam tah chu, hiche ka kisukha nia chu kei le hon hung la uva Samaritan a ka kijen a. Hiche nia ka bill ho chu KKL in eipuidoh peh a. Jong le anop thei lou chun na, KKL jong tiam hahsa hi ji chun kanu le kapa in jong hospital a um sot pou te tin. Ani lha mama jingkal pung 4 a hospital kalhun chu nilhah lang pung 2 pung 3 a in kale jun a. Hiche bill chu apeh uva adang si hi X-ray kila, ipi ham adang ho jouse chu keiman na tu tadia kakijen ho keiman kakipohdoh jeng e. Hichu kicomplain thei lou na. Ei chu avangpha kihin jong chu apha hi jeng e kitin. Henge kipah behseh nahung hindoh a, hitia nahung kijen dam a, tua nang toh kihoulim thei a. Eiho loicha khat ina hi jeh uva, kingailu dehset ahin na. Chu media line a jong, jouse a jong. It um tah le, pachat um tah khat chu nahin nang ham. Ipi le bai, eiho hi tua gamdang a um hitauvin, nang jong Delhi a um kihong, Chennai a um kahiuvin na. Hitia hi YouTube le bol a um nung kahipon, ahethem lou ho hin. Iti sei da ham. Hitia hi YouTube a kisa chavai, hitia mi interview bol journalist tabang a hitia hi demna thu tam mama jengin. Ahivanga chu ken chuti ho kanei kom le kei jong natong kahin na. Jila chava khat. Kala la, kaloi kagol kaga houpi ji ho hi. Ahethem lou tamtah umin kiphalam mama jengin hijongle nang tabang a phat ong neipeh a, ikihou jeh in kakipah kit. Ipi tin nagel em tap tu chunga gamdang a hitia um ho, eidem jeng pau hi ga kitilsetna man hilouvin. Nangma lunggel a ipi um nasa am i society uva, ipi namudoh am am? Mihem hi lunggel kibang lou ti jeng u tin na. Hijongle, ipi ham mi jousen ihetthem diu va pha chu. Media entertainment kiti jong hi, eiho dinga hi profession ahin na, itohnau ahin. Atong lou ho dinga chu entertainment meimei, ahiloule khalah meimei na, tia eimu mei thei u ahin na. Hijongle eiho dinga chu i profession, i service u hi, i doctor profession tabang, IAS profession tabang na, banking tabang a eihon inei u hi na che. Hia chu min amusit ho hi ahetthem lou hi kati nom in. Chule gampam a um ho hi kahepoi na, ipi ti kisei dem, aum jeh a asei hi, ati le ati mei thei u hin hijongle kei gel dan in vang, kidem to din vang kadei pon. Ajeh chu tua hi gal kiti hi kei het dan in ipi ham, agenthei te hi na, sum neilou te, sum le pai lhasam te hi gal alel nom hi na. Itobang in kihat jongle neh le chah lhasam teng, sum le pai alhasam teng le gal chu kidou lel hi kijou lou hi na. Chua hi kei hin akidem sangin tua volunteer hi 50,000 i um ve ti taute. 50,000 i um u hi thal hi 10,000 ho tabang inei u hi na, um dan chu na. Chi adih chat chat hipoi hingle example kaga pe ahin. 10,000 inei u chu, 10,000 chun thal achoi lou hi na. Ivang 50,000 i um u hi volunteer hi example a chu ahin. Chu chu ken kasei nom a chu 50,000 chun alha alha in neh u hi hoiya ikilah diu ham na. Hia chu mi jouse income la tang ta. Chua hi 50,000 lah a chun 20,000 hin gampam a pot u tin, 20,000 hin natong u tin, sum lo u tin, 10,000 chun thal chu choi hen lang, 10,000 chu iti chun na backup dingin um hen lang na, um dan chu. Iti chun um hen lang hile. 10,000 chun in a toh thei thei khosung dong ve hen lang na. 50,000 lah chun in kihom hen lang. Hiche 20,000, mi 20,000 pen chun lhalo hi lhakhat in 1,000 khat cheh thot jongle crore ni ni i thotdoh thei u hi na, um dan chu. Lhakhat hi crore ni ni i thotdoh thei u hin. Kei simple maths a chu na, kaga crore 2 i thotdoh chu volunteer 10,000, in langa 30,000 chun crore 2 chu lhakhat a chu ani kham diham na, i kagel in na. Hicha chu kimanage, angaicha gal a ipi ham na, angaicha ho chu, amin in kisei hijongle, angaicha ho chohna jong aman thei, neh le chah chohna jong aman thei ti chu, economy chu kisustain thei ding hi na, kagel dan in. Ibonchakin kium hen lang koiman sum in pe te hile, sum lo kium te hile. Um dan chu genthei tah i hin diu hi. Ahinla, thu chu akhoh mong mong tai, ibona umlou phat, umlou apha mo tai, anti teng ule vang chun na, ipi kibol dem gamdang a. Tua chu langkhat a, mi 10,000 um dan chu um kham kham in jong i dou jou u hi na. Tua hi. Hiche chu kei gel dan hi na. Pa me, ahoi mama jeng in tu sei chu, chu nang sei bang cha chun kium thei lou vang chu ichan ham khat neh le chah, sum le pai, sil le chen a lhasam lou diu hin in la mam ho khu na. Khat sei be leng. Gampam a um hon jong na, ipi ham lhakhat na, i nampi ei dinga, long tuh duh ho dinga, 1,000 cha i tu ngap lou le na, ipi ham i hin lou na, langa i um lou. Gampam a um hi nomsa dinga um hi pouvin. I gam le i nam khu, neh le chah lhasam teng themkhat beh kithopi jou nge tia lunggel nei a i hung pot diu hi dei um in na. Enjoyment dinga eima di bou hilou in. Langa genthei tah um ding na, enjoy got lou ding ahin. Ipi ham, i nei khamkham chu that ding, ta neh le chah pha pha neh ding na. Ti chu ka sei nom e. Kipa behseh e. Na thusei chu, miching tah nahi jong kiman doh be in, chule, i sei da ha, mi jong na sudung len mama jeng in angai hong kipah lheh diu ka tah chu nei ni keu he. Ipi hile, Meitei gal thu sei sei diu jong athu a, kichai di tong akilou in na. Sanga chu i sei da, hitia hi, ti sei da ham, i thilto ho i sei khom jo le. Lungdam lunglhai um jo thim tan. Ipi hile, gamdang kiti le, Chennai lang, Madras lang hong, nahung ti la chu nahung mu jap. Madras a pat na na kile kit na Delhi lang na um ahin na. Hiche gamdang nahung phah chu chomcha khat vang ahin. Ipi na mudoh um am, nang mudoh la, eimi ho hin dan khan dan. Lungset i um dan u le, i phat lou dan u le, fel nau, ipi na mudoh um am. Thingbat in kisei le, gamdang a um vang hi anom poi na, anopna tah khat um in hijongle, ipi ham, i hoitah i gel thu ahile, kineo, ipi ham, i neo nau a kimudoh in na, ti ham, i genthei dan u. In neo cha cha ho a i mu uva, tua lou thei lou, in numei pasal um bom tia dem ho jong hi na, ga gel le hen, dem thei jong hi poi jeh chu, sum le pai hah jeh a hi min. Nang jal a chu, nang in a chu chomkhat kahung pansah a um dan chu na hitia chu. Bahara ho i kisel u le. Sita i mu vang a chu lifestyle ahin na, hiche chu, hiche chu i bol lou le hithei lou khat na um tavang chu. Ka mudoh in, lungset set kho to to i mu uvin. Ipi hile, ka pahcha uvin na, gampam a um ho hi, mo mi min a jo lou hin, ipi ham mi lungneo ahilou le, mi nop ti ho dinga chu hithei lou hin. A um ho hi, mi fel ngan i hiuvin. Tabia, na ga sei chu ga la tan lang. Mi nop ho na jo lou a gamdang a um. Jingkah i tho le kisil man lou a, na tohna a kileng thei. Ka se kina kit ding ka la a. In lama chu to thei thei nai sai lou. In langa kol hoi nui si ke, vai ho langa kol hon dei dei ho na, ti ho tabang chu. Enge, i loi i gol ho. I loi i gol ho, in lama sun le jan a front line a pang ho. Tilkhouna thu ipi na ga sei nom em bai, kam khat kam ni ga sei jo. As, chuvang hi. Sei nom mo me na, hijong le kiphat lam jong um in. Kiphat lam ho. Front line langa. Lunggel a um chu sei doh jong. Front line a um sopi ho hi, tahbeh a pachat um mong mong na, kipa amaho jeh a hi, eiho jong gampam mai tah hi lungmong a i um thei u hin na, kipa um behseh jeng in. Ipi ham, nangho jal a na sopi na u na naote ho hi lungmong a ka um u hi hung pon tho uvin e. Sum le pai in lungneo hih uvin na, aboi dungjui a kitho a i don diu. Neh le chah vat le hin sei uvin na, pan la na thei thei a hung kipan di. Pan hung kila di hi, lungneo hih uvin e. Nangho jal a kilen i mu diu e. Kipa um e, loi ho, front line a ka la, na online hon na, na ngai kha teng le kipa mama diu hin na sei chu. Tu chung gal a hi, nang lunggel a hi, jinei nailou toh jinei sa kiti le, khangdong thahat lai ti teng le, jinei khat dong cha ni le thum nei hong, kum 40 mi hong khangdong hin lai na. A khangdong deu lang toh, a upa lang deu hi hoi jo, atam de, front line a um hi. Front line a um hi kei mudoh lin khangthah lang diu na. Kei ti ho, ei lingpi ho, nang lingpi ho, tamjo dingin ka gingchai na. Okay. A fel a pil chu alou thei lou hin na. A sacrifice ti mong dan in ka gel in. Ken nong ka mudoh la chu ti chu hi jeng in na. Ti sei da mi ka houpi teng la tamjo a chapang cha cha jao ahin. A sei thupi pen chu anei a hao cha cha gamdang a jam uvin. Keiho imacha neilou ho, front line a ka um jiu hi ti ahin sei teng la lungnat um a um na imacha pi jou la kinei lou hi tia hi. Kingai tho jeng, kive tho jeng hin i sopi ho. Hia hi gamdang a um ho jong hin ti sei da mei ni ga kihou kit le hin. Phem khat be vang a phat jouse a hi kithopi jou hi jong le na. Lha khat ham lha ni jouse ham hi le. Front line ti teng le mun tam a tam chu Kangpokpi, Saparmeina lang a du da Tengnoupal lang Lamka lang na teng le. Hoi lang tam a pho lang. Abon a panpi ding a um hi chu. Hia kijou lou direct a. Ipi hi le, hichan chu hin den kipa um in na bai. Seinom tamtah um in, hijong le gam le nam thu hi nin ha sei da hitin. Mo loi le gol hin jal a, Na dammo na kisukha dan thu i sei jia hichan chu i seidoh hin tin. Ole, ole. Ipi na sei be nom nalai mo neocha khat? Sei be nom tam jong le, ipi ham phat lhom jong, phat lhom jin, khat ga et be nang. Volunteer ho na, frontline a um ho, sopite ho, nam sepai hangsan ho. Mi hausa ho na, i umpi lou jiuvin lungneo hih uvin na. Ipi ham, na chan, na nao, na sopi genthei, neh ding chah ding neilou ho, umna ding helou ho dinga na, na pan u hi. Mi hausa ho dinga pangin kigel hih uvin na. Amaho chu chan dia lom chang diu hi. Chun, nu nao chapang kicha bel ding neilou, umna ding helou ho na, neh ding neilou ho dingin, ha panin hung pang jo uvin ti kan ti nom e. Kipa me, frontline langa hon jong agel them diu ka tahsan. Hichan chu hisah tin na bai. Nang jong, khat ka cha, Delhi tonpi a na bol thei thei in bol in nang, ahivanga i lungtup khat, i kihou jing na pa chu frontline ho dinga i bol thei sunsun pa hi na. Henge, henge. Chu secret ahitai, ni thu thu. Henge o, damsel u ta Delhi langa i mi ho, na mangpha vo. Mangpha vo.